Ketika sudah berada di sakaratul maut, ma lam yugharghir gharghara, maka sakaratul maut itu sudah menjerit, sudah berada di kerongkongannya. Dia tidak mampu lagi mengucapkan huwa, makkeda mani, ah, ah, ah. Biasa tatumpu ajeta, ah, ponco'na mi ah, tapi hakikinna Allah. Ah, iyaro itella sikiri'na tubue, sikiri'na nappase'e, sikiri'na atie. Iyana modala'ta matu narekko mateki. Aja na bolata batu dipakanjaki, sementara bolana nyawata de nengka ipassikiri. De nengka ipabbiasa, mateppu asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, massikiri ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko engka to mabiasa massikiri, napassikiri tubunna, napassikiri atinna, napassikiri napase'na, insya Allah, ko ilalengini matu. Apa iyatu ko madangi tau itu lennye maneng paringerranna. De nanisseng makkeda lakkainna pale sideppena, anakna pale sideppena, amurena sideppena. De nanisseng itu. Yang dipikirkan bagaimana saya selamat dari sakaratul maut. Liwa resana tu. Liwa perrina, hadirin sekalian. Makanya biasakanlah cari ini tiga ilmu. Zikir tubuh kita, zikir hati kita, dengan zikir nafas kita. Ini modal kita ketika menghadapi sakaratul maut. Biasakan, hadirin sekalian. La ilaha. Astagfirullah. Astagfirullah. Alladzi la ilaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ulil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'd. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para tamu undangan takziah, tomatoa malebbi'keng, sijisala malebbi'keng, urane makkunrai, ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadiri. Pertemuan kita pada kesempatan ini tentu mengharap kepada seluruh para tamu undangan keikhlasan kita bersama atas berpulangnya ke rahmatullah anakta Muhammad Ilham Akbar Kamil, yang mana orang tua dari Bapak Haji Kamil Dondi Kallo dan Ibu Hajjah Siti Hadijah, mengundang kepada kita sekalian untuk mendoakan Ananda Muhammad Ilham Akbar Kamil. Semoga insya Allah Ananda mendapatkan tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ya wissengnge, menurut anre gurutta almarhum Khalifah Baja Parepare, iyatu ko anak-anak mate, apalagi mattengngangngi mattuntu paddissengeng, ipasipulungngi sibawa Nabi Ibrahim. Iyatu Nabi Ibrahim alena maneng malai tu anana'e, iyatu matewe mattengngangngi magguru, mattengngangngi mattuntu paddissengeng. Tania anak-anak bawang, bangsata maneng yahe, termasuk alena to mabbicaraiwe. Setelah ini saya berangkat lagi ke Kabupaten Wajo untuk ceramah tarawih. Misalna, podo de manaha. Kecelakaan matu ko tengngana lagi umate, sibawaka Nabi Ibrahim. Karena kita semua berada dalam menuntut ilmu. Dan tugas saya memberikan ilmu kepada jamaah, membagikan ilmu, hadirin sekalian. Tetapi willauwi lo ridi maneng, tillo doangika mamagi-magi salamaka lettu. Bapak Ibu sekalian kami hormati. Jaji, addeppu-deppungetta ri lalenna kesempatangnge pertama, bacakan doa untuk almarhum anak kita Muhammad Ilham. Doa kita bersama ini insya Allah mabarakka. Apalagi di bulan suci Ramadan. Di hari pertama kita puasa dan nanti malam sudah masuk 2 Ramadan. Jadi akkatta madecenna keluargana almarhum anak kita mengajak kepada kita semua, doakan. Doakan. Semoga insya Allah segala kesalahannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi anakta ye weddingi mabbere syafaat, pattulung, esso ri munri. Apalagi anak pesantren. Itu anak pesantren itu illo doangi gurunna. Dan saya masih ingat dulu itu. Iye gurutta ko lisuki pole pesantrengnge, nitataiwiki tu. Lettuki bolata tuli nillo doangi, itu kanjana ko tamaki pesantrengnge. Engke gurutta simata millo doangiki, manenna tu naseddi kasi gurue. Apalagi nangkalinga kareba mate anak gurunna, pasti manenna. Dan doa guru ini luar biasa. Mamagi-magi insya Allah anakta yahe, ye engkai maneng hadere kuahe, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala esso ri munrinna, dan beliau insya Allah bisa memberikan syafaat kepada kita sekalian. Terutama kedua orang tuanya, kuru sabbaraki. Insya Allah anakta makanja tunruanna. Apalagi yang membacakan Al-Quran tadi adalah orang tuanya sendiri. Sungguh bahagia anak kita di alam sana. Bergembira melihat orang kumpul di rumahnya. Sipulu-pulu situdang-tudangan millo doangiwi almarhum. Dan Bapak Ibu sekalian, iyaro parellu dipikkiriki makkukkuehe keadatta totue makkukkuehe. Magaro matu kasi modele to ko mateki. Utanaiki gere jolo e. Sedia maneng niga mate? Sedia niga mate, Pak? Siap. Agi passedia mate? Saya pernah ceramah di Kabupaten Enrekang, taddampengka maraja ye, de gaga melo tudang yolo. Iya munri maneng masalah. Makkedaka, tania to tu tudang yolo yala jolo mariolo, tudang munrimi tu, makkalera maneng yolo. Makkalera maneng yolo. Inilah kenapa kita ini, Bapak Ibu sekalian, perlu sebenarnya setiap hari kita memperingatkan diri kita tentang kematian. Kafa bil mauti mau'izah. Jadikanlah nasihat tentang kematian itu nasihat sesungguhnya dalam kehidupan kita. Apa engka metto tu tau ye maderri nallupai matewe. Nataro jama-jamang, nataro jabatan, tataneni gere, Pak. Taddampengka, tataneni gere Pak Bupati yang baru-baru dilantik kemarin. Tataneni gere. Melo niga mate Pak Bupati? Pasti tu makkeda, ada aja sana jolo. Dia pernah jokro programnya. Tapi kalau ajal sudah menjemput, bahkan ada calon bupati masih calon sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sitongenna yoro idi, siji sellekku engke hadir, tomatoakku engke hadir, harus selalu mempersiapkan diri kita menghadapi yang namanya kematian. Moto tinroki musti tapakanjaki pangattata, lettuki matinro sipaimang. Jangan sampai yang kita pikirkan seketika bangun tidur, bunga moto kita palino pikiriki. Dena pikiriki esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini banyak terjadi, Bapak Ibu sekalian. Yako bunga moto i, aga nasappa jolo? HP-na. Engka ma WA tama, aga si kajajiang baru, nallupeni maringerrangi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah di bulan Ramadan ini, Bapak Ibu sekalian, kesempatan bagi kita untuk memperbanyak amal-amal kebaikan kita. Engka mopa kesehatan nawarekki Puangnge, agalakang adisingeng, sempurnakanlah amal ibadah kita di bulan Ramadan. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, pada kesempatan ini saya sampaikan kepada orang tuanya, ananda almarhum. Sininna pappitotona Puangnge ye makanja maneng. Pakkitata mitai anakta malolo mopa kasi namate. Lele ri pammasena Puangnge manenna kiseddi mitai anakta. Mitai appota mate malolo mopa. Malampe mopa sitongenna perjalananna, masa depannya masih panjang, masih cerah. Tetapi kenapa ajal begitu cepat menjemputnya? Makkedaiwi anre gurutta, sininna pappitotona Puangnge makanja maneng. Semua takdir Allah itu bagus. Semuanya bagus. Cuma terkadang ada takdir Allah yang kita lewati dengan air mata. Air mata kesedihan. Termasuk amatengenna anakta ya. Iharappai matu alena paselleki narekko pada macoani, alena rawaki narekko macoani, tapi maladde'i napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majami laona ye ko makkadaki nanennangiwi anakta Puangnge. Makurang mopi dosana naele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini saya katakan tadi, bisa jadi anakta matu yahe, alena matu tuluki asori munrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena mempiai limatta. Indo, ambo, nene, amure, loni mai. Tottama suruga siruntu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati. Jadi, yero idi totue makkukue he, parellu isadari aleta. Apa engka memang tu tau iye, de nisseng alena tuo lebo'na tanaewe, musti yolai tella amatengeng. Sementara kematian itu, narekko itanai maneng tau, sadiani ga mate? Pasti jawabanna sadiaki. Tapi aga ipassadia mate? Sementara kehidupatta iyehe manennengi saddi salaiwi beneta, malolo mopa. Pada iya malolo mopa beneku. Malolo mopi anakku. Mega mopa waramparang, engka mopa jabatan, dan sebagainya. Mitauki seddi salai maneng ro anyameng-nyamengenna lino, manenneki seddi. Tetapi kalau kematian itu sudah tiba pada diri kita, hadirin sekalian, kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi, sininna to tue passadia memeng alemu mate. Jadi, maupaki dero malampe sungetta. Nah, saya sedikit bahas di sini. Makkedai Anre Gurutta almarhum Khalifah Baja Parepare. Pasilengang embo antara sunge sibawa umuru. Taddampengika, Puang. De tu napadai sunge sibawa umuru. Yako sunge ajjaleng. Itella ajjaleng sesuatu yang telah ditentukan. Anu pura napattentuni Puangnge. Contoh, engka tau ye malolo mopa irita, tapi de nanulle jokkae. Passabarenna miro naleppo oto, kepo. Bettuangenna pokkoni, de nulle jokkae. Isuro ko dottoro makkada amputasi ni. Masolani ajena suali. Mattekka mani. Itu disebut dengan ajal. Iyaro ajena ro engka wettunna jokka. Limatta yahe engka wettunna. Watakkaleta yahe engka wettunna. Perpisahan antara tubuh kita dengan nyawa kita ada waktunya. Itu disebut dengan ajal. Dan itu disebut dengan usia. Engka mana wettunna. Sininna idi totue makkukue he, namo olokoloe engka mana wettunna. Tenang-tenangi lagi ya engka wettunna. Pada ya ko Sidrap wettu duriangngi. Loki Sidrap manre duriang. Sisapi sibabukkang. Iya. Ini nah, kenapa hadirin sekalian, kita harus mengerti ini tentang usia kita. Usia ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi mana totue pura mana ipattentu ajaletta. Cuma demi nerisseng siattauki tuo lebo'na itanaiwe. Tetapi sebagai seorang muslim yang beriman, ipassadia aleta mole itella ajjaleng. Engka tu mabiasa makkeda, "Passadiani alemu, macaweni melo yoloini." Itu bicara teppa itu. Maka orang-orang seperti ini pasti paham bahwa kehidupan kita di dunia ini sementara saja. Dunia ini bukan tempat tinggal kita, tetapi dunia ini adalah tempat kita meninggal. Tapahang cedde yero konsep kehidupan kita ini? Dunia ini bukan tempat tinggal kita. Tania onrotta yahe, lino he. Onrang leppang-leppangemmi. Dan dunia ini tempat kita meninggal, isalewi lino. Dan itu yang tadi saya tanyakan, aga ibawa mate. Yang kedua, iyaro itellai umuru, iyapa nataddekeng umuru e, mappamulaki ballega gangka maingetta. Engka tau ballega, de namainge. Itella ballega nisseng pasilengeng kega madeceng, kega maja. Yako ramalangngi, ero sellengnge wajib hukunna mappuasa ramalang. Yako sellengngi tauwe wajib hukunna mappuasa. Yako sellengngi tauwe narekko mabbali bola masigi'e, harangngi massempajang ko bolana, terutama buranewe. 40 rumah di dekat masjid itu seharusnya berjamaah di masjid. Madosaki narekko de tolo masigi mabberjamaah. Napahang, tapi de napigau iya, iyana tella he. Ballega, de namainge, de najamai parentana Puangnge, depa nataddekeng umuruta. Jadi yang namanya umur itu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iturusi parentana Puangnge. Iyapa nataddekeng umurutta narekko makkasiwiakki, aga gunana malampe sungetta narekko maponco umuru'e. Iyana gunana he, to mappuasa ilalenna uleng Ramalang, to mappabuka idi to masaginewe, to massidekka, to masekke, to mangaji-ngaji, supaya dipanjangkan umur kita. Iyatona umuru'e ipake mate. Pekko carana ipake mate umuru'e? Yako lettuni ajjaletta, lettuni sungetta, wedding mopa tu jokka umurutta. Iro itella amal jariah. Amala mallaring. Aga wedding mancaji amala mallaring? Nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariyah, ilmu yantafa'u bih, waladin salihin yad'u lah." Ye parellu he. Tellu tu amala narekko pada mateni di tuo-tuoe, nalemmanni nasaleni keluargata, maka terputuslah semua amal kebaikan kita. Jokka mopi umurutta tellu narekko bolei ye gagai. Pertama, sadaqatun jariyah, passidekka ye makkeguna, sumbangatta ko masigi e. Yetu passidekkai, Pak. Tantanganna tu luar biasa ye. Kenapa saya katakan demikian? Itu itella passidekka ye. Manenneng iseddi mabbereng gagatta. Iya pole maggalung, iya pole maddare, iya pappangempakka, esso wennika, manengka tau laingnge manyameng-nyameng engka sitella sekke, engka sitella passidekka. Pakkita mata mi yetu nalai tauwe nanyameng-nyamengiwi. Tapi hakikinna idi mappunnaiwi, Bapak Ibu sekalian. Dan itu bisa akan memanjangkan umur kita. Namo nallupaini tauwe, Pak. Yetu ko tau mate tu rata-rata ye tellu tomi tu ningerraki. Apalagi ko lakketta mate, apalagi ko beneta mate, ai tatajanni, engka napassellena. O pada memang iya indo anakku. Ibaja sangadie ne ko iya mate atau idi mate, isseng aleta. Ya. Silahkan allakke mondi kondi, deni marigaga. Ya. Apa itu memang atuo-tuongetta, tapi ko maladdaka mupoji, siruntuki ko sirimurina Puangnge. Dan itu manusiawi, hadirin sekalian. Manusiawi itu. Jadi sedekah kita itu bisa memanjangkan umur juga. Itu passidekkata tu pertama weddingi mattola bala. As-sadaqatu yaruddul bala, itu passidekkae pattola bala. Termasuk mappanre, mappabuka, nunda manaki punnai bola, punnai gau, napanreki buka bersama. Itu juga sedekah. Jadi sedekah itu bukan sekedar materi saja. Ibantui bale bolata, rekko engka to menre bola baru, mappatetto bola dan sebagainya, dibantu dengan tenaga, itu juga sedekah. Bahkan nasa Nabitta, "Tabassamu fi wajhi akhika laka sadaqah." Micawa cabberumi lagi padatta rupa tau, termasuk passidekka, tapi aja lalo tamicawa ko pallawangangnge degaga tau-tau. Makkeda tauwe malasa-lasa ro kapang ro. Nah, ternyata hadirin sekalian, mittei ulaweng. Ya, engka ulaweng nitte ko pallawangnge, jadi terimicawa ni, bahagialah hatinya, jadi terimicawa. Dero nissengi tauwe ro. Ya, hadirin sekalian kami hormati. Jadi, sedekah ini, Bapak Ibu sekalian, juga bisa mengantarkan kita memanjangkan umur. Aino ro sumbangatto ko masigi e. Masya Allah. Di bulan Ramadan ini, semua orang berlomba-lomba untuk bersedekah. Iya, rata-rata tu ye masigi e ko Ramalangi tau mate mega massidekka. Masela muka ro makkadani to bawa iro tania to ko to mate we bawang sumbanganna katania to. Ahli waris namo. Ya. Ya, tamaki Puang, tamaki. Iya. Tapi, Puang, melanjutkan. Iya. Bapak Ibu sekalian, jadi sedekah itu, pemberian kita kepada orang lain itu sebuah manfaat yang besar berjangka panjang. Pabbereta okko tau laingnge bisa menjadi jangka panjang sampai di akhirat itu. Pakkita matami rita makkada tauwe manyameng-nyamengi, iya kasi pole esso wenni maddara maggalu makkareso, masih nengka tella passidekka. Kalau hal-hal seperti ini yang kita pikirkan, de tu gaga pajana ye. Justru itu bellisi itu de tu napaja to ripengaruhiki. Aja na mega musumbang ko masigi e. Iko lagi taggenna. Engka toni beneta biciki, Pak na. Aja ni mega ladda 50 sabbu, mega ladda i 10 sabbu, mega ladda i. Nah, inilah terjadi sekarang. Yetu matu nasessa alena tauwe, narekko okkoni lalenna kuburunna. Oh, ternyata manfaatnya sedekah itu luar biasa. Aga nasa tauwe laleng kuburu dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqu wa akum minas salihin." E Puang, bennengnge wedding kasi tapatuoka namo cinampe'mi. Bi ajalin qarib, walaupun waktunya sedikit sekali. Aga melo napigau tuo? Fa asaddaqa, meloka massidekka. Egana waramparang usalai, Puang. We, witetei waramparangku nassilagaiwi kasi ahli warisku, Puang, de'je ga uruntu pale. Padahal iya assoanni pole maddara, maggalung, makkaresoangngi. Aga passabarenna degaga bawa mate, nasaba degaga takiri-kiringengngi. Tidak ada investasi akhirat kita. Jadi sekali lagi Bapak Ibu sekalian, ujian juga itu yang namanya sedekah. Ya. Ujian to itu passidekka itu ya, luar biasa. Jadi makkeda itu panditata, tellumi itu yappunnai. Pertama, aga yanre. Yang kedua, aga ipake, care-careta. Yang ketiga, aga tabbereang. Yimuro tappunnero, anreta, care-careta, pabbereta, passidekkata. Itu hak milik kita ini yang tiga. Idi manre, idi mabbajaju, idi mabbere. Itu hak milik kita dan itu bisa kita nikmati, Bapak Ibu sekalian. Terutama saya tekankan ini tentang sedekah. Di bulan Ramadan ini, di hari pertama kita di bulan Ramadan, aja laloki gaga massekkerangi waramparatta. De tu nakkeda agamata, abbereang manengi, ya de. Abbereang maneng waramparamu, tidak. Justru disisihkan sebagian supaya napancingi tattamba dalletta. Termasuk sekke'na waramparatta, sekke'na pangempatta, sekke'na galutta, pura maneng naturo ilalenna agamata. Dan itu bukan berarti berkurang. De gaga tau malabo, kasiasi, de gaga. Tidak ada itu dalam Islam. Ya ko engka tau malabo, tuli tattamba tu dalle'na. Ada jamaah umrah kemarin itu menyampaikan kepada saya, "Ustaz, saya ini heran. Tuli wasana je waramparakku cappu, apa iyoro ya terus terang naseng, de umakkeda riaka, de upuji ale. Setiap bulan Ramadan, iya tanggungiwi ampalona paccaramae sibawa imang ramalangnge. Iya tanggungiwi, siagi-siagi nateppu, sikotoro walengngi. Magi napene tattamba misa di dalleku." Iro waseng iya makkeda, "He, egana je diku cappu, he." De nagenna nala siminggu naseng, "He, alhamdulillah mega pangalliku. Alhamdulillah kasi tanah-tanahku mabbua mana, makanya mana buana, mega hasilna." Dan itu memang terbukti. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu," naseng Puangnge. Agi-agi tabbereang, maka Allah akan melipatgandakan kebaikan kita. Justru terkadang kita ini masih melawan hawa nafsu kita. Sigaru-garu pinaditta, we, manenna kasedding. Mega ladde'i. Aja nakapang. Baja pi sangadia ramalappe mappi. Sehingga apa yang terjadi? Tidak berkahlah harta kita. Mega yasa waramparatta tapi cinampa mi nacappu. Tapi ko engka tau malabo ya massidekka luar biasa. Masya Allah. Tuli tattamba dalle'na. Utaneki gere jolo tabe taddampengka Puang. Tege tella to sogi. Kege tella to sogi. Iya garo mege bolana, iya garo mege otona, iya garo engka jabatanna, ataukah sudah dikenal di khalayak ramai di sini di kampung kita? Taniapa. Makkeda to panditata iro itella to sogi pertama. Ko lettu bolana manyameng nasedding. Nappai tudang-tudang ko dala-dalana, we, mamma tinrona. Minri siase bola, macekke pineddinna, siama sibawa benena, siama sibawa anakna, de kenapa ngewang? Iro itella tau sogi ro. Walaupun rumahnya kecil, namo mabiccu mi bolana. Namo masagena mi bolana. Iya, silollongi dapurangnge sibawa kamarae, tapi masagena pineddinna, iro itella tau sogi ro. Engka tau sogi, make ga bolana, tapi de gaga siddi mo bola nonroi matinro. Loi mahotele. Loi mabbali bola ko sibawanna. Bolana siba nonroi, padahal eganna bolana. De nengka namatenna pineddinna, magai nalellungi pajak. Lettu si bolana, mappangewasi sibawa benena. Engka si anakna, mappangewasi sibawa bapakna. Magai massabu-sabu anakna. Makkabbosi masalah anakna, makkantoro polisi anakna. Jadi tidak pernah tenang tinggal di rumah. Tania bangsanana ritella to sogi lalenna agamata. Laisal ghina an kathratul mal, walakinnal ghina ghinaun nafs. Iyaro itella to sogi naseng Nabitta ghinaun nafs. Bukan yang banyak hartanya. Mega pangempanna maloang, mega galunna maloang, tetapi ghinaun nafs ini di hati kita, asukkuruketta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada rumah yang sederhana sekali. Koloki ukkuro bolana, nolliki, najamuki, weh, matenna seddi pinaditta. Iya. Maka bessa punna bola. Pada-pada alena keluargana almarhum ini anak kita. Luar biasa ya. Nappa nengka bola ulawi matenna sadi pinadikku. Semana sadi meka matinro. Onro nyamanna ro, hadirin sekalian. Makanya kita ini berusaha, ya ko engka aga-aga ibolawi, kita sisihkan sebagian, kita sedekahkan. Pappalomo dalle, pattola bala, pappalampe umuru. Itu yang kita harapkan, Bapak Ibu sekalian. Apalagi momentum di bulan Ramadan ini, insya Allah kita sisihkan untuk kebaikan-kebaikan kita selama bulan suci Ramadan. Yang kedua, amal yang tidak terputus adalah sadaqatun jariyah au ilmu yantafa'u bih. Paddissengeng ye makkegunae. Niga nakenna iye guru-gurue, to panritata, guru sikola, ya, Pu Imam, Pu Katte, ya mana? Ya, walaupun kita sebenarnya juga ini sebagai orang tua juga, ipassikola anakta, madeceng anakta, termasuk juga ilmu yang bermanfaat. Termasuk ini taddampengka maraja rata-rata, kalau saya takziah ada yang bertanya kepada saya, saya bahas tentang hal ini. Pak Ustaz, taddampengka maraja. Iyaro naseng iya manangnga 40 na tau puraku botting de gaga anakku. Maccennina mabbura, mappamula dottoro, mabbura ogi, de gaga hasele. Meloka kasi engka to matu millau doangka ko mateka. Pekko carana supaya bermanfaat i waramparakku? Makkedaka, sappaki anana anu retaga tapassikola. Yako massikola yaro appota ro anu reta ro, na madeceng, mita deceng, mancaji to makanja, insya Allah itu yang akan memberikan kita nanti amal jariah. Daripada isalai bawammi waramparatta nassilagai silessuretta. Ataukah narekko engka masagena waramparatta, sisihkan, wakafkan ke pesantren. Sisihkan ke panti asuhan, sisihkan ke masjid. Itu semua nanti akan menjadi amal jariah. Namun allupai manenni tau ye, sisami sitau ningerraki ko malleppai tau e. Jarani millau doangi tomatoanna, nillau doangi anakna, ko pura massempajang, jarang. Tapi karena ada amal jariah, selalu jalan terus. Itulah hal-hal yang bermanfaat, Bapak Ibu sekalian, yang berkaja, sana, yang melampe perjalanan, hadirin sekalian. Itu jangka panjangnya itu luar biasa. Ya. Teman-teman yang hadir. Nah, kemudian yang terakhir yaitu waladin salihin yad'ulah. Ini terkait dengan anak-anak kita. Yaitu anakta narekko de tejarai tapaggurui masalah agama ye, napanreseki matu. Napanreseki matu. Saya pernah dapatkan satu kasus itu, de nisseng mangaji anakna, madangi ambo'na, naputarakangi HP, MP3, surah Yasin. Nappa nasalai. Tania alena kuro sidappena ambo'na mage, de nisseng mangaji, aga igoreng to matewe. Ataukah ada anak yang tidak ada pengetahuan agamanya, tuli naremmi bawa waramparang ambo'na, engka bola tala ambo ah. Engka oto tala he, anyameng-nyamekki. Bukan itu yang dibutuhkan orang tua kita, yang dibutuhkan adalah kasih sayang seorang anak. Apalagi ko mammaulu-maulu ni tomatoatta. Apalagi ko malasa-lasa ni ambo'ta, indo'ta. Di sinilah peran anak untuk mendampingi orang tuanya. Sesibuk apapun. Nah, iya na maka wata makkukue. Di kota-kota besar itu, Bapak Ibu sekalian, mohon maaf. Engka itella panti jompo. Iyaro itella panti jompo pada panti asuhangnge. Bedana panti asuhang anak-anak, panti jompo tomatoa. Engka ditala he untuk lembaga 20 juta. Untuk indokku ya sibawa ambokku he. Iko manu murusu manengngi. Yako makkada meloka celengi, dega wettuku, sibukka, pajabakka. Sibukka anggota dewangnga, sibukka pengusahaka, dega wettuku. Iko mani murusui, meloi majjallo, melo maga, engka tu dimala 50 juta. Engka dimala 20 juta, iko mani murusui. Bukan itu yang dibutuhkan orang tua. Iyepa tu matu ini pineddingi narekko mancaji tomatoani. Iyaro idi wija-wijae makkukue, iyaro maloloe mopa. Tausahakangi. Iyako meloki masagena pakkalinoatta, hargailah orang tua kita. Terutama ye guru-gurutta. Saya sampai sekarang, yako siruntuka siba gurutta ku pesantren, de wakkada gurukku biasa ero, de. Makkadaka gurutta. Anak guru ka iya, anakna gurutta. Ya, biasa ka makkada anakna gurutta. De nengka wakkada gurukku biasa ero, puraka napagguru ku sanawiyah. Puraka napagguru ku aliyah, puraka napagguru tu ku S1. Tidak, saya mengatakan gurukku yaro, gurutta. Itu cara kita menghormati, apalagi orang tua kita. Namo pekko caina tu tomatoe maperru tu. Ya. Tapi ko anak-anak, sisemi macai, mella perru ko tomatoanna. Itu bedanya kita. Iyepa tu matu nipineddingi narekko mancaji tomatoaki. Terus terang. Nah, saya juga pernah mendapatkan satu kisah. Itu ada di Kabupaten Bone. Itu beberapa tahun yang lalu. Engka tau, Pak, anak-anak cauni mempaiwi murusu tomatoanna maulu-maulu ni. Iyako tau matoa maulu tu yurusu pada tu anak loloe. Silolona pura manre, melo si manre. Ya. Pura si manre, makkabbiassi, jamba-jamba dan sebagainya. Cauni murusui. Makkere-kere nasedding. Nareppa-reppaiki nasa repo iya tomatoawe. Lo maniaha mala baka-baka. Napatama ambo noko baka-bakae. Nappa nabawa lo saloe. Macco apu anakna, macco appona. Napadangi, "Bapak, kenro melo tabawa nenek?" Makkeda, "Meloka malireng ko saloe, cauna asedding mempaiwi." Tuli jamba-jamba, silona pura jamba, mesi jamba. Makkere-kere. Jadi makkeda nangero anakna, appona, "Oh, makkoparo matu carata di, yako matu macoaki, upakkotoki ro matu." Jadi iyaro ambo'na tappa malai, "La ilaha illallah, he. Talingakka, he. Astagfirullah. Manengko pakkualeku, he." Iyetu tomatoatta ye, 10 anana nulle mempe maneng. Tapi ko 10 anana siddi tomatoa, bara siddinna mengko tu nulle jampangi tomatoanna. Nah, inilah kasih sayang orang tua luar biasa. Makanya anak-anak kita ini perlu kita didik dengan baik. Iya. Terutama ye agamana. Ye paling narekko de tulle passikola agamai, tau usahakan ko ramalangi, suro lo massempajang berjamaah ko masigi. Kenalkan dengan Al-Quran. Kenalkan dengan tentang sedekah. Ko meloki massidekka anakta tasuro, tawalengi Pu Imang iyana, passidekkata ya. Bagaimanapun caranya supaya anak kita dididik dengan baik. Karena itu nanti aset kita di dunia dan akhirat. Alena matu selleki narekko pada mateki. Engka to biasa pendapat makkeda masi je nengka itella mate, Ustaz. Olo degaga itella amatengeng, makkeda ka bennengnge degaga amatengeng, pennoni kampotta iyae. Iyetu tujuanna mate tauwe supaya siselleki, ada regenerasi. Ya, aleku yo, passadia memeng aleku. Pa iyaro sire nasso melona tama Ramalang, majau seddi pada seddi ko melona mate. Nampa itu dewa balas WA-ta. Maka iya mana ko mate ka, mate dengan selle ka. Jadi harus selalu disiapkan diri kita ini. Jadi iyaro itella atau tongang lino pusti pada ipassadia aleta molai amatengengnge. Terutama tadi kuncinya, sappaki amal jariah supaya malampe umurutta. Aga gunana malampe sungatta? Narekko maponco umurutta. Engka biasa Syekh panrita pole Mesir itanai, "Kam umruk ya Syekh?" Siaga umurutta? Adanna, "Nappe 5 taung." Padahal maputeni janggu'na. Naterangkan di gurutta, makkeda, "Mupaham moga pakkutanamu?" Iyaro itella umuru, pappidecetta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata iye sehe, iyaro panritawe, pura mancaji preman. Narekeng 5 taummi menga kunasang ya ko Puang Allah Ta'ala. 5 taung mani namakanja paringerrakku ko Puangnge. Jadi umur ini perlu kita panjangkan, hadirin sekalian. Apalagi perjalanan kita di dunia ini sebentar sekali. Makkeda Puangnge, "Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun." Namo 1000ki taung mappuasa Ramalang. Namo 1000ki taung tuli mangaji. Namo 1000ki taung monro ko he, tuli monro masigi'e, itu tidak akan cukup. Hanya dihitung satu hari di hari kemudian. Apalagi 80-na, 100-na taung. Sungatta tuo lebo'na itanai. Jadi, ye memang tu ya idi agamata, insya Allah, aja tamasara nyawa. Ampe tu mabiasa ilalenna agamata banyak sekali lipatan-lipatan ganda pahala dalam ibadah kita. Berlipat-lipat gandanya. Kenapa? Karena perjalanan akhirat itu tula zaman, panjang perjalanannya. Ya, ko dene passadia aleta, pamegai bokota lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sekalian, maka kita tidak akan mendapatkan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama ero ya upikkiriki, baja seng ko mati ka, engka moga millau doangi ka. Ananda kita ini luar biasa. Engka maneng sumpu lolona, mure-mure, na apo-apona, tomatoanna doangi maneng. 10 millau doangi mi. Iyaro idi bangsata matu ko mateki, engka moga to 10 millau doangiki. Baca-bacangki Fatihah, bacangki Al-Quran. Dan ini perlu kita sadari bersama, kita renungkan itu. Ya, ko de gaga regenerasi, generasi te pagguru mangaji sebagainya, ipagguru agama akidah. Aja laleng mu mupahang iro makkeda, de nalettu baca Fatihah ko to matewe, aja laleng mupahang iro ndi. Aja laleng mupahang iro na, salah itu pahang itu. Tangkalinga bacana warialai. Tadampai ka Puang. Itu bacana warialai, makkeda tu riolota, Nuru bacai, Muhammad tiwii, Puang Allah Ta'ala palettui. Cocok moro, Puang. Nuru bacai, Muhammad tiwii, Puang Allah Ta'ala palettui. Iyena upake he masijaka lettu ko nange. Apa undanganna 16.30. Coba bayangkan. Iyako warialata tabacang Fatihah dengan hati yang ikhlas, apalagi indo'na, ambo'na, apalagi tomatoanna melo doangiwi, insya Allah lettu iyatu gaga itu. Orang lain pun begitu juga. Jadi tania urusatti ro makalettu moga baca Qurangnge. Al-Quran itu syafaat li qiraati, syafaat bagi orang yang membacanya dan diniatkan untuk siapa? Iyako mappagewang mopi makalettu moga baca Fatihah, matepi matu mappasilolongang. Ya. Inilah yang terjadi sekarang, Bapak Ibu sekalian. Banyak orang yang meragukan baca Fatihah kita, akuratta, ipatemma Qurangnge, lettu moga jako to matewe. Insya Allah lettu. Apa depa ka lettu malaporo makkukue. Maka de lettu baca Fatihamu, de to pagaga. Ya, masanna-sanna manompu itu laleng kuburuna, hadirin sekalian. Kemudian yang terakhir, upasaki siddi baca-baca. Taddampengika maraja de upagguruki, uparingerrangi mi, upagguruki mappamadang. Biasa ki mita tau madang. Ibu, oh Ibu, madewasa na je kapang? Mata pajalangkote ni mita. Biasa ki mita tau madang. Pertama, sukkuruki narekko wettutta melo mate malasaki. Kenapa saya katakan demikian? Iyako malasaki naluru pole ni ajjalengnge, sukkuruki, engka mopa wettu nawarekki Puang toba. Parata-rata tu narekko malasai tau, apalagi nisseng alena makkada maladdani lasanna, tappa makanja tu paringerranna, "Astagfirullah, eh Puang, melona kapang mate. Addampengi tasalaku Puang." Nolli maneng keluargana. Nolli maneng keluargana. Napisedding alena. Tapi ko mate mendadak i tau, depa naleppa inrenna. Mega mopa cicilanna. Mega mopa toni wasisala. Depa nangka wettu nonroi toba. Aga napigau? Dalam agama kita detto gaga istilah makkada mate mendadak, de gaga. Iyako engka to makkada, "We, silolo-silolona je sibawa kanangnge maccarita-carita." Engka mana karebana makkada mate, mate mendadak i. De gaga istilah mate mendadak. "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Kita yang hidup ini mempersiapkan diri menghadapi kematian. Pokokna bunga moto ki lettuki matinro pemeng, passadia aleta mate. Itu yang saya minta. Eh, Puang, aja lalo kasi tapamate ka dalam keadaan tidak siap. Ya Allah, bi husnil khatimah. Eh, Puang, tawarengnga kasi acappura deceng ri lalenna amatengakku. Mattenganga massempajang, Puang. Mattenganga mangaji, Puang. Mattenganga mappuasa, Puang. Iya ko ramalangi makku, Pak, terus terang, willo matewe. Mitauka sa di saliwenna ramalangi mateka. Mage di bulan ini penuh rahmat, penuh maghfirah. Kenapa tidak kita minta itu? Biasa macaini beneku kasi na bombe na ko mane. Indona, taddampengika na, taddampengika maraja. Willo tu aleku mate ko ramalangi. Kada aja sana makko tu, opaselleakku tu, kada iko mani bawang. Iya. Masalahnya hadirin sekalian, kita ini perlu mengingatkan diri kita, aja simata dalle bawang ilo suwenni, eh, Puang, tawarengnga dalle mega, yallupaiwi aleta miloloangi supaya salamaki ilalenna amatengetta. Jadi ko malasa-lasaki tu, tapi naddingi aleta, alhamdulillah, we, ettaku manyameng-nyameng, ettaku madisi mabbuleng-pulengeng, nappaka si malasa, iyaro lagi mapeddi isi ma. Iyaro lagi masemmeng-semmeng ma, engka mopa burana. Nikmati dulu sakitnya. Supaya makanja paringerratta ko Puang Allah Ta'ala. Nappa itu masemmeng tacede. Lo jo mellengnga pabbura paracetamol. Olireng aja lo Bu Bidang. Olireng aja lo Pak Dokter. Nikmati dulu itu sakitnya itu. Supaya kita bisa merasakan, oh, Masya Allah. Itu kanjana ko malasaki, pertama, nacabu Puangnge nikmatna, nikmat makan dan minum kita. Yang kedua, nacabu Puang Allah Ta'ala dosata. Iko madisingi matu, napalisu pemeng anreta inungetta, tapi de napalisu dosata. Jadi, sakit itu bisa menggugurkan dosa kita. Majatosi tu ko to ditello tuttui, eh, Puang, meloka malasa. Aja. Kemudian yang kedua, yako mitaki tau madang, yako takkatenni wettanna mapella-pella mopa, tapahamo to? Yako takkatenni wettanna mapella-pella mopa, nulle mopa tu pasidapi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakkinu mautakum bila ilaha illallah. Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Nigi-nigi tau mate nacappuri werekkada la ilaha illallah dakhala jannah, tama suruga. Yako mappammula tu menre nappasekko he nyawae. Okkoni tujunna arota di tempat dada kita ini sudah tidak mampu lagi mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Siladdani pasidapi nyawana. Aga na nabaca? Makkeda mani, Allah, Allah, Allah. Coba baca itu Allah, di sini terasa di dada kita. No menre, no menre napasanna, natujuni galaggana. Dia tidak mampu lagi ucapkan Allah. Makkeda mani, huwa, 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 huwa. Ampe tu biasa engka to mada tu, ha, ha, ha. Itu zikirnya itu. No menre, no menre napasanna, melo ni paccu. Dia tidak mampu lagi ucapkan huwa. Iya ko to makanja mate tujuna serra nanola menre nyawana paccu. Tapi ko to maja mate, de nengka nassempajang selama sellengngi, okko cappana ko nukunna ajena messu nyawana. Ketika sudah berada di sakaratul maut, malam yughargir gargara, maka sakaratul maut itu sudah menjerit, sudah berada di kerongkongannya. Dia tidak mampu lagi mengucapkan huwa, makkeda mani, ah, ah, ah. Biasa tatumpu ajeta, ah, ponco'na mi ah, tapi hakikinna Allah. Ah, iyaro itella sikiri'na tubue, sikiri'na nappase'e, sikiri'na atie. Taggurui lalo iyae. Yako meloki magguru, engka alena Pu Imam. Insya Allah napagguruki tu. Sikiri'na tubue, sikiri'na atiewe, sikiri'na nappase'e. Iyana modala'ta matu narekko mateki. Aja na bolata batu dipakanjaki, sementara bolana nyawata de nengka ipasikiri. De nengka ipabbiasa, mateppu asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, massikiri ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko engka to mabiasa massikiri, napassikiri tubunna, napassikiri atinna, napassikiri napasanna, insya Allah, ko ilalengini matu. Apa iyatu ko madangi tau itu lennye maneng paringerranna. De nanisseng makkeda lakkenna pale sideppena, anakna pale sideppena, amurena sideppena. De nanisseng itu. Yang dipikirkan bagaimana saya selamat dari sakaratul maut. Iyatu itellae sakaratul maut, pada itu olokolo'e ibalula tuo-tuo, ilope tuo-tuo. Coba, apalagi rupa tau. Liwa ressana tu. Liwa perrina, hadirin sekalian. Makanya biasakanlah cari ini tiga ilmu. Zikir tubuh kita, zikir hati kita, dengan zikir nafas kita. Ini modal kita ketika menghadapi sakaratul maut. Biasakan, hadirin sekalian. La ilaha illallah. Allah, huwa, ah, ah, ah. Yang masuk dalam nafas kita adalah Allah, yang keluar adalah hu, Allah. Hu, Allah. Jadi, itu tubutta tu namo de to massikiri, massikiri matotu. Cuma de mi tidak pinaddingiwi. Karena memang tubuh ini adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sekalian. Jadi, upasakki, upasang alaiku. Taggurui lalo iyae. Tapabbiasa naleta massikiri. Tujuanna supaya malomo amatengetta, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Oleh karenanya, saya berpesan kepada kita semua. Makkedaiwi pappasenna toriolota. Makessing narekko malempu manengngi sininna tauwe. Iyakiya de nagaga cokessing narekko malempu to mapparentata. Makessing narekko manini manengngi sininna tauwe. Iyakiya de nagaga cokessing narekko manini to panritata. Makessing narekko malabo manengngi sininna tauwe. Iyakiya de nagaga cokessing narekko malaboi to sogita. Makessing narekko matanre sabbara manengngi sininna tauwe, iyakiya de nagaga cokessing narekko matanre sabbara itu kasi-asie. Makessing narekko matanre siri manengngi sininna tauwe, iyakiya de nagaga cokessingngi narekko matanre siri i makkunretta. Tetto bataki nasaba lempu, kibessi kelli nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, kissanre indo ambo tamapposilengeng, pusipa-sipa nawai e, mariawa namaega gunana. Mari bersama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita khususkan doa kita untuk Ananda Muhammad Ilham Akbar. Ala hadina salih wa ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Untuk dua pajajatta, warialata ya maneng lelewali. Al-Fatihah. Bismillah. Iya, kenapa? Suratul ladzina. Untuk sininna isa bolata, enrengnge pabbanuata, pakkampotta. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.